Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 8 tarík Októbar 2025, budbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Rohingyar mamela deriye thíke de hál nái, woton wapesi sára. Rohingya ókkolore cámil nogoillé Bormar bút goráre kanuni nomanibó hoiyé Bangladece. Mongdor loráit háñzi giyé goi de Rohingya ókkolor duduk garí ókkol solar AA dhaidhor ókkole. AA Rohingya jowan miyala ókkolore bolazuri fóucot borti goredde hétolla bori zargoi sinta. Hóboror tofsil. Rohingya ókkolore Bormar doca sára izzot loi wapes defarai diya amoli intezam cúru nogoitté Rohingyar mamela hál goribar alamot nái buli Bangladec RRRC Commissioner Muhammod Mizanur Rohmane hoiyé. RRRC ye insani hámdordi modot ókkol diya tákileyó deriye thíke de hál goralla woton wapesi muthé ekkán ektiyar buli towajjo di hoiyé. Nomaindigi kucíc gora hísafe Bangladecor Chief Advisor Professor Doctor Muhammod Yunus Rohingya kemot dui motta doura goijjé de yíanodde 3 din fán goijjé de Rohingyar ijlasodde UN ot goijjé de General Assemblyt boirok ókkolore icára gorí dahái Bangladecor hókumote gelde 8 bosórot Rohingyar mamela hál goríbolla ficcá nozai kucíc goredde yíano ar ehóno hárkot ókkol gorér ínor duara Rohingya kem ókkolot hákikotot bout bodoli aiccé de daházar, lekin sanda ókkol una ói aiccé de hétolla mamela aró hóraf ói zargoi de hétolla izzot kodor loi doca sára woton wapesi cúru nogoitté deriye thíke de Rohingyar mamela hál gora nodekíbo de yíano zahér goijjé. Insani hámdordi modot ókkolot una nogorón sá ar Rohingya ókkolor bura hálotor zindigi ókkolore andekáyo gorí norakón sá buli Action Aid Bangladecor Director Farah Kabire hoiyé. Rohingya ókkole mukabela goredde onnai ókkolore duniyaittí honó woktot uddúa andeká nogorí insáf fade yían pakka ówa foribó. Rohingya ókkololla fottí hissare zama gorí muzakerat goijjé de borombottí ahám intezam ekkána zoruri buliyó Farah Kabire hoiyé. Action Aid Bangladecor ijlasot insani hámdordi torki ar cánti baza hékmote amol edde fottí hissa milaiya torika boráibar babote boirok duwa goijjé UNHCR, WFP, UN miyala edde fottí hissa muzakerati ISCG r uñsol takkar ofisar ókkol cámil solla mocwara goijjé de ítara Rohingya refugee ókkololla miyala ókkol edde tojrubar torkit rod bol arang aró bicí zorurot buli towajjo di hoiyé. Insani hámdordir mazé sóhuloti modot ókkololla mahér hásti só zonore Beacon of Hope Award loi main diya giyé. Award faiyé de ítara óiye de Maung Suleiman Shah, Muhammod Idris, Kazi Muhammod, Shuaib Arman, Muhammod Azhar Morel, Jasmine Prima edde Umme Hafsa buli hoiyé. Ijlasot Action Aid or ham ókkolor video ókkol daháiye de endilla refugee ókkole hoóñtte thámibo hoi toóñca uggúa edde kemor hálot hoi Camp Hope kemor ummit ókkoló cámil gorí daháiye. Yián óilde Bay of Bengal or report. Bangladecor Cox's Bazarot asé de Rohingya ókkolore aleda gorí rakíle Bormat goríbo de bútore kanuni nomanibó buli Bangladece zahér goijjé de yián uñsol takkar ofisar ekzone midiyare hoiyé. Dec bidecor forum ókkolot Bormar military commissionore nomaindigi mana hom óileyo Disemboror 28 tarikot cúru goríbar intezam goijjé de bútolla musolsol ham gorát asé buliyó ofisar íbaye hoiyé. Militari hókumote furan militari ókkol cámil asé dé bút goríbar kucíc gorér zere Daw Aung San Suu Kyi r NLD partire rejistar goittóu ijazot no de buliyó zimma asé dé ofisar íbaye hoiyé, zibáye Bormar bútot Rohingya ókkolore cámil óitou nodilé bút íbare kanuni mani luattí tíya gorái felaibou buli towajjo di hoiyé. Bormar bút gorá ibá azad ar niyai mozin noóibo dé yían hoói faredde étolla Bangladece himayot nogoríbo, lekin Rohingya ókkolore bút dito dile bútore himayot goríbolla báfile báfi faribó buliyó ofisar ibáye hoiyé, zibár nam zahér nógoré. Bangladecór asól ahám towajjo diyát Rohingya ókkolore Bangladecót deri gorí tákibattú ibára nizor decót wafes defarái diya yían baade oinno honó ekkán ektiyar goríbar nái buliyó hoiyé. Bangladece dec-bidecót sanda hom fadde yíanodde Rohingya ókkololla ham horosor mouka feida gorí dibar mutaliba ókkol camil bout sipsaf ókkolor samna gorá forer. Endilla muckil ókkol tákileyó hoek din age New Yorkot Rohingyar mamlar babote goijjé dé usol tokkar ijlasot dhoóñr kamiyabi hásil gorí faijjé ar woton wafes goríbar areggúa dhoóñr ijlas aiyédde Disembarot Katarot goríbar ummid asé buli hoiyé. Címatti hátiyar ókkol gola 2023ottí bicí hom óigiyé goi, refuji kemot hátiyar ar nogoler ain kanunor bolbolar ejensi ókkole hálotore fottí woktot nozor di raikké buli hoiyé. Kemor bútore adamabazi gorá asé hoói hóbor neladde iín boráiyene hoódde endilla hóbor ókkol misá hoói Bangladece kanuni inkar gorí diyé. Lekin saf saf gorí hoitó sailé kemor bútore kiccú nái, lekin ere mukalefot goríbolla uskai doiya ókkol asé buli hoiyé. Ei loi taalukator babote zimma asé dé ekzone eiye dóri raikké dé zailla ókkolore hifazotor sáte wafes matái loibolla ei loi taalukat gorí faijjé, lekin Bormar militariye rehebari goredde hókumot loi kanuni namaindigi taalukat aijjó asé, eire towajjo dedde noó buli hoiyé. Ar Bangladecót azadi bori zargói dé yíanor jeddo-jehed gorá forer. 2025ot Rohingya 1.5 lak noiya goille bosóror akérit aró 50,000 golibar acá asé. Noiya goille dé iín ar Koksbazaror asé dé iín edde Bosencar diyat asé dé iín loi edde 1,250,000 óibo hoói antas goijjé. Yían óilde Deshkal Newsor report. 2024 Ogostor 16 tarikor din Mongdo cóor kobza gorár loráit eiye Mongdor Rohingya ókkolore loráittú basibálla beggúnore niyalai diyé. Cóoror bútore ei baade ar honikka nuaiccíl. Ei woktot Rohingya ókkolor garí 300or uore edde 5,000 lóti duduk garí ókkol háñzi giyé goi. Háñzi giyé goi dé duduk garí ókkol bicí icca ehón eir lidar ókkole soredde daházar zere Mongdor Mruma Tong Mohalla Hañri Farar zimmadar Ulatengor fuar 150 lak tikka Thailandor duduk garíre Mongdor doin dhakor zimma foijjé dé eir usol tokkar lidar ekzone estemal goredde dahá giyé. Septembaror 22 tarik beinna 11 baze Mongdot asé dé duduk garí hongoré dé duan ekkánot duduk garí yían dahá giyé. Ei woktot asól girose Mongdor eir intelligence ofisot zai aros goijjé, ofisar ókkole zai fusar asar loiyé goi. Endilla fusar asar luwat duduk garí yían ehón Mongdor doin dhakor eir zimmadar ekzonor hátot asé dé yían sabit óiye. Zehón endilla sabit óiye, íbattú wafes loi nofaribó buli hoi juab diyé. Duduk garí hongoredde duanot eir intelligence ofisar ókkole fusar asar lodde woktot doin dhakor eir zimmadar ofisar nizeyó mojud accíl. Ofisar íbaye pistol niyalai merit ek foir fayar gorí duduk garí yían wafes di nofaribó buli hoiyé dé yíanolla intelligence ofisar ókkolor dó ei zagattú wafes giyé goi. Mongdor Rohingya ókkolor nam loi rejistar goijjé dé duduk garí ókkolor bútottú bicí icca loráir dá dait háñzi giyé goi, hodúne tiañ foicá horca gorí baade toi wafes niyalai faijjé. Ar Rohingya ókkolor sasaman ókkolo dá dair woktot eir zimmadar ókkole kobza gorí nizor banai estemal goredde hóbor nille. Yían óilde Mongdor Daily Newsor report. Mongdo distriktor bútore asé dé Rohingya juwan miyala ókkolore eiye bolazuri fóucot borti goredde etolla Rohingya somajor mazé sinta bori giyé goi. Hóbor mozin AA r adikari ókkole Oktobaror 6 tarikor din Mongdo distrik elakar Rohingya daidor ókkolottí hásti ókkol matái boirok gorí Mongdottí juan miyala 50 zon, Butidongottí 50 zon fóucot golaibálla mutaliba goijjé buli hoiyé. AA Rohingya daidor ókkolor uore bolazuri sipsap diyé, takot estemal goijjé dé yíanolla no mani no fare dé etolla Rohingya juan miyala ókkololla sinta gorá zar buli Butidongottí ekzone hoiyé. ULA AA gorédde hórkot yían militari torika mozin bolazuri militarit goladde endilla insaniyotor kilaf jurum gorá ekkán hísafe dekér buli Mongdottí insani hókkor hórkot goróiya ekzone hoiyé. Juan miyala ókkolore larait estemal goríbou hoódde yían miyala ókkolor uore insani hókkor kilaf zordar jurum dé etolla hórkot yíanore dec bidecor torfottí yó mana goron sa buli hoiyé. Endilla bolazuri fóucot borti gorá badde iín miyala ókkolor izzot edde hifazotor uore háni ódde etolla dec bidecor torfottí tehkik goron sa buli insani hókkor sohuloti dai uggwar zimmadar ekzone hoiyé. AA kobza gorí raikké dé elaka ókkolot eriyar Rohingya awam ókkolore larair intizam ókkololla sip diya zadde iínor samna gorá foredde etolla Rohingya ókkolor maze hifazotor bura halot edde sinta ókkol bori giyé goi. Yían óilde Mongdo Daily News or report. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó dé yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.